Tenapu ngaolan bantuk tungpho phanang. Üwangne ngaolan ke nyüo jai tamnang. Parliamentary Committee on Naga Political Issue jing Core Committee members-e NSCN-IM te Centre phei ngaopu sholak jingne i. Nagaland Health Minister Pangnyu Phom-e ipu-a Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana-a state mepu kaotaopalan te jemme phonge ngohnang. Üpa nyuha te hatüo scheme-e minyane taolak jingne i. Hüyange Union Minister for Tourism, Culture and DoNER G Kishan Reddy-e Kohima me tenyih State Soil Testing Laboratory inaugurate ne mengkelak. Ngaolan khoiye jai tamnang. Parliamentary Committee on Naga Political Issue jing Core Committee members-e NSCN-IM phei hahlüm nyih Dimapur mepu Chümoukedima Police Complex me meeting ngoh. AIR News Kohima te ngaowante Minister üne Naga Political Issue jing Committee member Nepra Khrünu ipu-a, iman-e NSCN-IM phei lanyikpu phei meeting ngohyangki. Khrünu ipu-a Core Committee-e meeting me ompu lan shepu parties members lan phei NSCN-IM te interlocutor-a leitepu khei opposition-e iman ngaopu-a sholak jingne i tam. Iye ipu-a NSCN-IM-o shao te haja nyih NEDA convener hei Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, former Intelligence Bureau officer A.K. Mishra hei Chief Minister Neiphiu Rio lan phei meeting ngohpu me meipu lam me jane yeyangki. Hatüo jingne Khrünu ipu-a hüke NSCN-IM me meipu lam me jane yipu-a shao te taipu ngohnang, üne NSCN-IM-a teingao ne taiklak she monghümnang. Tüo Minister ipu-a NSCN-IM-e interlocutor ülang RN Ravi ngohpu-a teingaopu teke angpu ngohnang, tüo Core Committee members lante yinun ne tam. Khrünu-e ipu-a state sokali-a toishao lili nyaishe me tamlak ja üne lan shepu stakeholders lan jane shüpsha tamyange iman phei meeting ngohlak jingne ngangnang. Hüyange Khrünu-e shingne tampu-a NNPGs phei meeting ngohlak-a ünepa Core Committee meeting hipak me ngaophalak. Nagaland Health Minister S Pangnyu Phom-e ipu-a Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, AB-PMJAY-e state mepu kaotaopu noksa lante scheme phang me kaotaowe Nagaland me yejikema ülao state me yonge jam phonge ngohnang. Menyih Kohima me ngohpu AB-PMJAY te wangpeng lüm she ngoipu taitam me ngaowante Pangnyu-e üpa nyuha te aoyin wango ngoipu lante iman documents tüm tayange Ayushman Bharat fortnight hipak hatüo le me PMJAY e-card lingyange tüo scheme phang me kaotaolak jingne itam. Pangnyu ipu-a Labour Department phang me min pha-e ngohpu nokwepalan-a tüo scheme me shaitamlak, hüyange hüke state mepu nokten üla 8544 lan shaiye paotamlak. Iye ipu-a National Food Security Act data ling taiye ngohnang, hüyange min pha-e nyanpu nyaishe me tamlak jingne üne moilante ngoiponglak jingne Aadhaar pheipu ration cards lan-a PMJAY portal te lingne mengtamlak. Iye ipu-a tüo scheme jeng me self help groups lan kaiye üne block data operators lan kaiye e-cards linglak tengao ngailak jingne Nagaland State Rural Livelihood Mission-a State Health Agency PMJAY phei jamyange toilinglak. State te universal health care me tejingne ngoi oklak jingne ngange toilingnang she iwante Minister hatüo jingne hatüo scheme me mansheipu private hospitals lante ngaipu-a kahta nyuha te mei malak toishao ja üne hatüo scheme linge yah taipu sokali phei shelak jingne itam. Wang 2018 September 23 me ngaipu Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana-a sokali phane mengpu health insurance scheme ja ngohnang. Hatüo me nokten te wang country mepu empanel hospitals lan me treatment taiwante nokten leppu te wangpeng lep-e ngin 500,000 health insurance phanang. Nagaland me nokten 253,000 lan omnang. Üne nokten üpong 81 te e-cards pha ngohnang. Scheme empanel hospital 418 ngohnang. Hatüo yo me private hospitals 14, üne 634 treatment procedures taonang. Tüo scheme phang me Nagaland mepu kaotaopalan 20,000 tawainok te taipu-a kaotaowe ngohnang. Hatüo te pongshe me ngin crore 26 taiye ngohnang. Health Benefits Package 2.1 ya linge taipu me Nagaland-a üwangpa state ne ngohnang. Hatüo me organ kidney transplant package omnang. Aapki Diwar Ayushman phang me state-e March wang 2022 shao te shuipu ne nokten üpong 30,000 ngoi ponglak jingne tamnang. Fraudulent control hei grievance redressal jeng me kaotaopalan-e iman grievances lan-a empanel hospitals lan-e treatment yeyahlak jingne lanpu üne tüo scheme phang me kaotao wante treatment yahpu jingne shehingin yupu lili-a CGRMS portal cgrms.pmjay.gov.in me phapu oklak. Minister Tourism, Culture and Development of North Eastern Region, DoNER G Kishan Reddy-a tenyih Directorate of Soil and Water Conservation Kohima me North East Council Ministry of DoNER-a fund ne mengpu State Soil Testing Laboratory inaugurate ne menglak. Minister Planning and Coordination, Land Revenue, Parliamentary Affairs Nepokrono-e tüo taitam jawe tamlak. Hatüo nyih mu Union Minister-e Planning and Coordination Department hei tüo Ministry of DoNER phang me scheme lan me ompu ülao departments lan phei Hotel Japfo Kohima me review meeting ja ngohlak. Lanshepu administrative heads of department hei implementing department lan mepu heads of department lante yeshaipe tüo meeting me omlak jingne tongnang. Numan-e hatüo ngaolan-e teman AIR News Kohima YouTube channel me-o jaipu oklak. Wang 2021 me wang 2022 jingne Agri and Allied Department jing State Level Sanctioning Committee-a Chief Secretary Nagaland J Alam-e yakjongpu phang me menyih ngohyangki. Tüo meeting me lanshepu administrative heads of department, heads of department üne missions of Agri and Allied Department lan omyangki. Meeting hipak me Agri and Allied Department jing sheyongpu convergence schemes lan hei ülao CSS schemes lan-a committee-a recommendation hei approval jingne yahyangki. Chief Secretary J Alam-e Agri and Allied Department te state me yatu shao yemeipu COVID-19 lemtak hipak me üne wai yekeipu-e kahtok ipu üne Fall Army Worm yonge taiha liha menge tampu hipak me toimei lingpu jingne yinon tam. Alam-e ünyu department te funds lan-a kahhampu üpanyuha lante kao üne menglak jingne hüke yongmei jonlak jingne itam. Nyih nyih Government College Principal Conference cum Training-a Envision, Inspire, Excel she ngaomük ükengnyu phei Department of Higher Education-e shenge menyih Conference Hall, Directorate of Higher Education Kohima me jemwange ngohnang. Commissioner and Secretary Higher and Technical Education W Honji Konyak-e ipu-a principal lan-a matolan meimei ne yeje hüpoi department hei sokali min me yongnang. Iman toishao me department hei sokali shita nge ongnang. Iye imante iman yoi toishao shinge yahlak jingne itam. Hangjingne iman-e pheiju khongtap linge ngaipu me meitam üyong jonang. Honji ipu-a toishao lili meiye linge talak khei iman yoi institutions lan me nyüo leipu hei shinge yahpu ükengnyu ne menglak-a principals lan tangme ngohnang. Nagaland me menyih COVID-19 positive cases üla 37 ngaipu phei sha-a confirm case load-a 21127 ngoiye ngohnang. Dimapur me cases üla 18 ngaipu nyan, Kohima me 10, Mokokchung me lüm, Tuensang me nyi, üne Kiphire, Longleng, Phek, Khei, Wokha lan me japong. Hatüo phei jamshe 22 tak meiye yipu nyan, hatüo yome 16-a Dimapur mepu, lüm-a Kohima mepu, Mokokchung hei Phek, Tuensang me japong. State me sha-a tak meiye yipu-a pongshe me 28,935 ngoiye ngohnang. Hüyange Dimapur me COVID tak me lipu üla nyi ngaipu sheyange, state me pongshe me 685 ngoiye ngohnang. Sha-a 437 active cases phei sample positivity rate 2.15% ngohnang. Department of Power Dimapur Electrical Division-e shingne tampu-a, department-e iman jurisdiction me mo-ok she nokshim me peipu ngohlak, hüyange a-bill yephapu lan hei ülao yeshupu lan shepu toishao meter tampering kihpu lili-a awatpu ngohlak. Ngaolan ja ngaipu me Dimapur Electrical Division Executive Engineer Y Akito Sema-e consumers lante yemei huyapu yengailak jingne, üte phapu hipak mong me iman yoi a-bill phalak jingne hengtam. A-bill jeng me yewang yengoipu jam ngai kema office te peipu-a yoiyoi SDO Electrical number 123 phei haoyange okpu shinne shonge tinge linge yipu oklak. Government facilities lan me wangpeng 18 me pei ütoktok lan jingne nationwide free COVID-19 vaccination campaign ngohwante temante japu lante vaccine yahlak jingne üne mi ülao lante vaccine yahne jamlak jingne itamnang. Üne temante japu lante COVID phei shupu nyingoh pheite woiye yelakpe kentinge ngohlak jingne hengtamnang. Meyange wongpong toi yenang kema jingyang ate yengaipe nok me ngoiya. Hüyange nyaishampu ülam lam pheite woiye ngoiya, mask oya, yakkei shita jao shalak ükengnyu ne mengya, jai japa me feet wok pa jaiye ngoiya. COVID jeng me üpong taowe shinglak jingne Nation Helpline number 011-23978046 hei 1075, üne State Helpline number 1800-345-0019 te contact ne mengya. Ngaolan shoipu ngaolan kenyu jam jai tamnang. Parliamentary Committee on Naga Political Issue jing Core Committee members-e NSCN-IM te Centre phei ngaopu sholak jingne i Nagaland Health Minister Pangnyu Phom-e ipu-a Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana-e state mepu kao taopu lante jamme phonge ngohnang, üpanyuha te tüo scheme-e minyane taolak jingne i. Hüyange Union Minister for Tourism, Culture and DoNER G Kishan Reddy-e Kohima me tenyih State Soil Testing Laboratory inaugurate ne menglak tenapu ngaolan hülan.